Wakazi watukufu wahe Andiph Mtamuni, wandru ikao ngamrudungao ye makati yanu. Ngasi hodahoni handru dja bibi harusi, Nailati Nadham Alimas, ikao haumbiziwa le tasi la leo inu, ipasao ye Ngazidja, hama nde ikao ndo mzionao, hakaya wantsi wa Dembeni Bayi, she Ngazidja ipara pvanu ili Nadham Alimasi haupara mabani hahe, ili hawaswili pvanu na Sozolito, ili wadje wahahelishe ye ndola inu, yaani wajulize Wakomoro ukaya e mwana hawo, wana hawo wahutsaniha usiku wa leo inu. Apvenge Zozolito ne mazimedji wahe, no wana hahe na zitsomalaho, wazihutsanya pvanu pvamwedja ne famille ya bibi harusi, Nailati Nadham Alimas, ili hahudja wadhwahirishe ndola yaho o wana hawo hama nde heli ikao ngamzionao e makati yanu. Wakazi watukufu, hama nde ikao remonesani ha ondro ya ukaya ngarudungao hodahoni ha mbaba Naila, Nadham Alimasi, ikao haumbiza imwana hahe leo, Fardi Hassan wa Hassan Msafiri, le tasi la leo inu apvenge Zozolito no wandru wahahe wontsi pia wahutsanyiha usiku wa leo inu, ze famille zo mbili zihutsanyiha, ili zidhwahirishe ye ndola inu. Apvenge ngamonao ye Ngazidja yo kamili ha ukaya tsi ndo mdji wa Dembeni Bahi, ze Ngazidja zo mfukare ngazidjo hundra pvanu, ili ha udhwahirisha ye ndola yinu. Wenge wamba ukaya unu tsi mbainisho, unu mdhwahirisho ndola wenge ukaya wahe madhwamana wahe midji, yaani notabilité yo udjihundra pvanu, ili ha uonesiwa ukaya ndizo mwana weyi halolwa, ne halolwa ni mndru kadha, ndi mana weka usiku wa leo inu. Wahakikishao ye ndola yahawo ifanya usiku wa leo inu. Wengi apvo ndo monesani le tengwe la waswili pvanu. Bismillah, mashallah. Le tengwe ikao la waswili pvanu. Idje lirenge ushahidi. Fardine Hassan Ali Mbeda, ho wakati ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakowa undjiliya ya walezi pvadzima, rihundrwa ne zeheri zitukufu zinu, djumwa ya baraka, idjo kana heri no mdji, ikena heri ne ntsi, ikena heri ne bavu, haswa ne bavu ya Ngongwe, no mdji wa Dembeni. Hayizo. Tsidjuwa mbwazime video bapvala ikatsi. Isa Bwana. Isa Bwana. Marahaba, marahaba, Isa waswili. Baada mzima ne mzee Isa waswili. Marahaba. Sahaye pulasi yahahe ya keti. Lazima wendji. Lazima wendji. Hadjadi haisa hawaswili chuo. Haisa hapvale goba ngudjio. Marahaba. Ngarishukuriao ukaya zinu ndjema zahe ntsi. Yapvo hayina mndru ngena furaha. Ili hahudja watsanganyihe usiku wa leo. Pvanu, tsi hama kaya ngamdjirongoleo. Pvanu idjo kiri, ke pvanu wandru wontsi pia ngatsuandza mwambe mwambo. Idjo kiri wandru wambe ukaya, mi tsi mwananya, yapvo za baridi. Pvoko yapvo mndru ko hulongoa na meka mi tsi mwananya, no ile ndrongo. Ehe, yapvo za baridi, mi tsi mwananya. Naam, apvo nge kwezi, ye baraka iwaswili. Ewa wadzadze nganyi karibu. Hayina mndru karibu, tsena mndru atsirungame. Bale o lelo, djumwa nde ya lelo. Tsena, tsena, tsena. Anga ukanga mndru ukana ishuhuli ya lelo mndru mikadisi. Sha mndru mshe nde ko hudja. Ili hawona. Haswa ndo wadzadze. Weta baraka, madjisa turu. Eni toka hurongoza pvanu naone turu nge namna ikao. Nyi tsi wa hungufu sha nyi wa turu. Marahaba. Baba Karim, mwambie arenge place Baba Karim. Ewa, marahaba, yapvo ezili zihisa zikarantiwa, yapvo hapvaha ye mfungu wa shuhuli ngudjo hudja yarenge ze micro zinu ili yarifunguliye esha rihantsi pvanu. Marahaba. Ndjema hahunu. أيها السادة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi watukufu wa Komori, ha wakala Wahele daho la Domonwa Mbwani, Mbeza Mihandu, hususwani Dogandze. Wakati ikao hayini daho la kweli lona Dahadju na Dahambwani. Bahi pvanu ngaso Gandze, yo Dahadju, ho haduza Bala Mbwana, ho Dahambwani ndo haduza Mwandjia Mwindza Mwinyi. Bahi kwezi ye makati rilo nayo yanu, ye amiri lwakati, mdjomba hangu Mohamed Mdjasiri, hadja hadungwa ne mwanashe wahe Ali Mohamed, rimdjuwao ha dzina la Zozo Ali Mohamed Ndrazi. Hadungwa ne mwananya Ibrahima wa Mhudini. Hadungwa ne mwananya Ahamada Kele. Hadungwa ne mwanama mimi Ahmada Mohamed Djitihadi. Ibrahima Mhudini, Ahmada Mohamed Djitihadi. Hadungwa ni Ali wa Hamadi. Hadungwa ni Papa Hashirafi no wasaya. Hadungwa ne mdjomba hawo ikao uwo nde mzeye ya remplacer mbaba hangu Sigaralo wakati unu daina Mmadi Mdjasiri na mdjomba hangu Ahamada Kele udjulwa ha dzina la mbaba Korini. Bahi kwezi ho dahoni ho hona la kile. Ho dahoni lo Gandze, hauka hayini daho la kweli mdru mme ndo la kile. Bahi ho wandru waribaliya hudja pvanu, awaluhu nde mwanashe wangu Mohamed Ibrahim Razida, udjulwa ha dzina la Korbo. Hadja hadungwa ni mdjomba hangu Mohamed Mbaye mdru wa pvili. Hadja hadungwa ne mwanashe wangu Ahmada Saidi. Hadja hadungwa ne mwana wa zuki wangu Abdou Abdala ho mdjini Domoni. Hadungwa ne mwanama Said Abudu ho mdjini Mbudambwani na Debeni. Hadungwa ni mdjomba hangu Mdwa Uhoma Almas. Hadungwa ne mwanashe wangu Ahmed Said Abdallah. Hadungwa ne mwanama Maziada. Bahi kwezi wo wandru wawo wakantsi baoni, wakahutangiya ekabaila wa mwana hawo yazalwa he nasaba nyitukufu ya hunu mdjini, hauka hazalwa ho Jannatil Baqi, hauka hazalwa ni Hasana Hali wa Mrenda, ho haduza Madam Viani na Darwesh Hasani ho Ilimuni. Bahi kwezi, fardi wa Hasana Hali wakantsi baoni, wakahutsaha daho wambehe, hauka siniya otsofinihwa siniya. Wapvapvatso mdjini hunu hata wadjivurizo mhanda ya dju. Ho haduza Swaliha Bwana na Mmada Salimu. Wakahutsaha ye mwana yazalwa ne Sultwani Asayid Al-Allama Nadhwamu Limasi. Harumwa le daho la Bidzoni, harumwa le daho la Bidzoni, ho haduza Mmada Hali wa Soha, na Ahmad Ali Ntiranana, na mbaba hangu Abdallah bin Omar. اللهم اغفر له وارحمه. Bahi kwezi, tsimwambiyani hukana ho dahoni ho, ilo daho dzima ho mhanda dju no ha maziri. Sha lelo lazima bwana saba fil abi wa fahari fil ummi. Ye mbaba Nadhwamu Limasi, tsimwambiyani kawo i mdjuhu wa Ntiranana. Hadja hashangiriwa ni mdjomba hangu Isa Almas. Hashangiriwa ne meri wahatru, Monsieur le maire, Mohamed Ibrahim. Hadja hashangiriwa ne mtukufu, hauka ngena wananyashe wahe walo yapvo, hashangiriwa ni Monsieur Edi Amin. Hashangiriwa ni Usufa wa Darwesh. Hadja hashangiriwa ni mwanashe wangu Ahmed Omar, ne directeur conseiller wahatru, Monsieur Mansour Abdallah. Wao ndo wandru washangiria tonton Nadhwamu. Bahi mwana woyi, tsimwambiani ka hazalwa ho Mhandadju. Hunu ndo handuza mze Hamada Djohari, na Sulaimana wa Madimbamba, na Maliki wa Mbeshezi, na Maabadi wa Sofeini, na Desansi Mriri ha Bangweni. Wao nde zitswa malaho zo Mhandadju. Bahi kwezi, ha muunganyo wa nasaba ndjema, hauka ye mwana woyi yena wa baba, hauka Nadhwamu, woyi Abu Ruh, sha ye Abu Jasadi wahe binti harusi mwana Naila Mwendza Baraka utsina shonga, yazalwa mwezi wa maulida ye mwezi 12. Nde mbaba hahe, Ali Mmadi, ho mdjini Mbudambwani, wakosi hwamba Ali Mrisa Hufa. Ali Mapesa Mrisa Hufa, ho mdjini Mbudambwani, kaba ilala inya pondo. Riwadjuwao ha inya mwandze nao. Bahi kwezi, ha muunganyo, hauka lekola urango Ntsaweni. Bahi le daho la Inyashado waona muunganyo hawo, ndo daho la Shihoni la Mandzisani, ho handuza mdjomba hangu Mohamed Swali. Ho Dzingizoni ya Mandzisani, ngwaona muunganyo wa ndjema, uhusu ye binti woyi, wahaonao kwezi bwa Ngazidja. Apvo nge kwezi. Kwezi ngaridjuwa wa Dzingizoni sawa wo kwezi. Bahi kwezi. Nadhwamu woyi hahimiliwa ne mbaba ulo pvo Djandodju handuhuze. Hauka awaluhu nde mdrume mwana na nde mwanama Ahmed Mohamed Djitihad. Hadja hadungwa ni mbaba hahe Abdou Ibada. Ho mdjini Hetsa. Wao ndo wababa walo pvo Djandodju handuza Nadhwamu. Hashangiriwa ni mdjomba hangu. Wona mvumbua handani, Ahmada Mmadi koti la dhahabu Mrisa Hufa, mwana Mogandze. Nando. Nando. Na Abdou Ibada. Na Abdou Ibada. Hunu ndo handuza mdjomba hangu Mbege na mdjomba hangu Maswila Saidi. Yapvo wandru waume walo ho Dahambwani, wo nde mwanashe wangu, mwana wa mdjomba hangu Ahmada Papa. Ho Dahadju, yapvo nde mwanashe wangu Yusufa Haya, wasangwa Ufarantsa. Hauka ili daho la kweli lilo na Dahadju na Dahambwani na Dahahari. Bahi kwezi, ngaridjuwao hukana pvanu hayini mwanadamu yatsodja duniani hadandzila mtrumwa Mungu. Bahi mwanamshe wahangu, mwana Naila. Ngapvo mtukufu wa shemedji wangu, yale Ntsenjeu, hauka ndo wastaarabu wahatru, yalawa harumwa entsi ya Mitsamihuli, yalole mwana mtiti wa mdzadze hangu, mwana Batuli Mwendza Baraka utsina shonga. Rajabu. Ndzo hunu bwe shemedji wangu. Tsotso poshoni bwe shemedji wangu, Rajabu Mrisa Hufa. Ngapvo Shamu. Ngapvo mtukufu yazalwa wo mdji wa yezi wahatru, mdji wa raru wa yezi wahe ntsi ya Mbadjini, na Mohoro Minazi. Mohoro Minazi, bwana Rajabu koti la dhahabu. Bwana Shamu koti la dhahabu. Yalo mdjini Mohoro Minazi, yalole mwanamshe hangu. Mwana Atwari wa Abdala, Mwendza Baraka utsina shonga. We, shwale posho ngilo zile. Bahi kwezi. Mdjomba hangu Nadhwamu. Badala hende hata Mnyezi Mungu hamkusudia, hahundru Faridi wa Hasana Hali, mwanamshe wa Zozo na Mmadi Mdjasiri. Baho wakati yangu ho Gandze yakahuwaswili Muhandadju. Bahi koko Feda bwana hantelefoni. Hanamba hukana ngodjo wambia Wangazidja Uka bwana harusi hadungwilo mna Saruma webe yadunga intsi yakahola Ikoni, wo mdji wa Mhandadju. Hauka ngudjo heza sumbu idja kudu milande. Yahime yaradjihe dja Mbeneni yadjaliza ililo Mbuleni. Yarendehe no howa mwenda Alamani. Hauka no howa wa kweli ye hupvime miledje hasisi pvo Husini. Yaone makati ntswele zili yawo. Ba izo ndizo Mmadi Mdjasiri na Zozo. Wapvime miledje, wasisi pvo Husini. Ho djumwa mba 12 zilo hunu mdjini. Sha wadjivurizo Mhandadju. Hahutsahe binti wa Nadhwamu Limasi, yalolwa ni mwana hawo, hauka ukanu tsofinihwa ukanu bwe Selemani, Sinia hafinihwa Sinia. Sha wala wambolelo tsi djana, ye djana dje leo dje. Ye djana dje leo dje. Bahi kwezi. Ho utukufu wahanyu. Bahi kwezi. Zozo na Muhammad Mdjasiri. Ngwamshukuriyawoni, ngwamhimidiyawoni, wanamba nimwambiyeni ukana mba hantsa haya mlimadju. Nano mdji wa unkazi wahima pvanu hahutukuza Zozo, ba mrenda mdjini katsotukuziwa, no wamtukuza. Wadja pvanu ha mdji. Wanamba nimwambiyeni ukana wambesheleyani marahaba, ba mdru ye paro katsohudja. Zendjema mwarenda Mmadi Mdjasiri zinu na Zozo. Zinu mpatsa masikini mwendza ari, hauka uwo nde mwinyi hupatsiwa. Sha ngamdjapatsa tajiri mrandrabo, hauka uwo kadjindjema arendwa. وما على الرسول إلا البلاغ المبين، والعفو منكم. Ezidjo ukazidja ndo izo ndizo natsauliwa ni walo munombo ani nimwambiyeni pvanu. Ezidjo ukazidja nayi wone mwananyanyi mziani siku wa sangu djo pvanu. Kwezi ngaridjo karibisa Abdul Karim. Yadje yarenge le fuvu la humdaho. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي جاء بكتاب كالشمس وضحاها، وبسنته كالقمر إذا تلاها. من تمسك بهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما عاش في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم احفظنا من الظلمات الليل إذا يغشاها. أما بعد. Kwezi watukufu wa Ngazidja, wa Mbadjini, wa Ngwongwe, watukufu wa mdjini Debe na mabwana. Kwezi watukufu wa bahara ze arhami ikao nde zarihantsi pvanu. Tsimiswa pvanu kwezi neze kabila ya Bindjwani ya Inyashando mdjini Dembeni. Ne kabila ya Inyamna Mwanzenau ya mdjini Mbudambwani. Ne kabila ya Inyantede, ya Inyamtede yo mdjini Madzisani. Ikao yo hwambwa Dzingizoni tsena. Wandru wao wanihimisa pvanu kwezi, nimwambiyeni zambwao tengweni. Zalingana na tengwe hama nda linu. Zalingana na wandru hama ndanyi, mabwana watukufu, wedja daho hama nda linu. Tsimiswa pvanu kwezi ne Abu Ruhu wahe binti woyi, mdjomba hangu na za mlimasi wa mdru wa pvili. Ikao ngamdjuwao ye makamu yahahe. Ngamdjuwao utukufu wahahe. Utukufu ikao haurenge ne mba yahahe, Mze Mmadi Wali wa Soha. Haurithi ne mdjomba wahe Abdallah Bwana, Abdallah Umar. Abdallah Umar. Tsimiswa pvanu kwezi Ne Abul Jasadi wahe binti woyi, Ali Mohamed Abdallah. Abdallah mzee wa Msamuhoma, waziri mkuu wongwe. Ikao hama ndaheli mdjuwao, woyi pvahe mna kabaila ikao ngu Damwani, yendo uko udjende harumwa mhono. Bahi utukufu wahe uwo, haurenge na Alhaji Abdallah, Haji Abdallah mumdjuwao, haurenge na Haji Abdallah Mwinyi Daho, na Mhudi na Mshinda, na Ali Wali. Ikao wamhimilia hapvasa, wo Mwinyi Mvulana na komandanzi. Tsimisiwa pvanu kwezi no wenye mwana woyi. Wo mdjomba hangu Isa Almasi ikao si umdjuwa hele dzina la Msaidie. Tsimisiwa pvanu kwezi ni mdjomba hangu Idi Amini wa Almasi. Na naye mera wahatru wahe Mbuongwe, Mohamed Ibrahima Diop. Tsimisiwa pvanu kwezi ni mdjomba hangu Mansura Saidi. Na Yusufa Daruweshi, na Dezi, na Yusufa Madi Hamadi. Ngamdjoka wandru wao, ngwaona wanashe wao, na uwo Ahmed Ben Ahmed, na Elhad wa Abdallah Omar ho mdjini Mabinguni. Yapvo eka tsi djapvo ngamdjuwa ukaya ndjadjo diwaza mwanama Ahmed Umuri. Ngamdjoka wandru wao tawahimi, sha ngwaona zela kile, ikao zo ukuwa le daho, le daho linu la hima linu, na le mazimeji. Watrendewa ni Hamada Ben Sufiani. Na Rajabu Wali Mdauhoma ho mdjini Mwali. Na Abdidada ho mdjini Heza Mehambu. Na Papa Bakari ikao nge harumwa entsi ya Ulaya ho mdjini Paris. Na Ali Hamada, Ali Hamada Papa, ikao si mdjuwa entsi ya Na ne mwanama Yusufu Yahaya, mdjuwa entsi ya Nazobio. Wandru wao wafanya shirika, naona, ngamdjoka wandru wafanya shirika, naona lidaho linu la Inyashando, ikao ni daho dzima, wani mwana woyi Sharifu. Haukara mbaba na mdzadze wapvuha Inyashando. Yapvo lika harumwa upande wa mbaba, hapvasa ngalio upande wa mdzadze. Upande wa mdzadze na ina sina Hamada Mmadi Jitihadi. Samahani, ngasina Mze Hamadi Johari, ikao uwo nde yaka pvanu, yarantsi ye makamu ya inatiza Saidi wa Hali. Saidi wa Hali pvahe yahima nena Mohamed Ibrahim, ikao ye udjulwa he dzina la Korbo. Bona mwananyao, mdjomba hao, mnanazi wahao, Ali Besi, Papa Senda. Nana Usman Mzee ikao mdjwalitsa na brother. Wonona Ibrahim Saidi ikao djo ho mdjini Marseille. Nana Ibrahim Mze Hamadi, ikao umono hadja pvanu, ye udjulwa he dzina la Djibo. Wonge wandru wao, wanambia mwambieni ukaya ngwamwishao marahaba wandru wadja pvanu wontsi pia. Sha hususwan ndo wandru ikao warapva ye bwana harusi woyi. Ikao Faridi wa Hasani. Ikao wandru waka udjuwa le dzina la mbabahe la Hasani Msafiri. Bahi Faridi wa Hasani, le daho linu wadjipviwa hakuu ne le daho la Dumona Mbwani, yo kandze, ha ukaya wawabeiliya mwana mwema wa twabiya ndjema, tsi ndo utsokaye ufanya na Mwarabu. Sha e mwana woyi, ye mle, no tsi mle wa mitsonde, tsi wa mbibo ya deza. Sha ye mle, hasibabu ye zitrendwa zahahe. Ye mradji, no tsi unene wa mviringo. Sha ye mradji ho wandru wa mrapva. Ha ukaya ye mdru ikao hatrendelwa haduhuze ni Mmadi Mdjasiri, wo ndo wadjomba. Sha zila kile zilo pvanu, ngasina Mohamed Ibrahim ikao ye udjulwa he dzina la Corbeau. Ngasina Ahmada Saidi mwanashe wangu. Ngasina Omar Abdu Abdillahi yo mdjini Domoni. Ngasina Mohamed Mbaye, mze wahangu Mohamed Mbaye. Ngasina Said Abudu, Papa Shahrzadi, ho mdjini Ngudambwani. Ngasina Djuma Mze Amini. Ngasina Yalibesi. Ngasina Hasani Maziada, nana Hasani Ashkali. Wo pia ngwao harumwa le daho la Dumona Mbwani yo kandze. Nana ngasina ye mwanama Fuad Abdurahim. Bahi wandru wao wahimiliwa no wandru ikao tsitrendeza ele bulazi lahao, uwo nde mze wahangu Mmadi Mdjasiri. Sha pvo Mmadi Mdjasiri, ze ndazi kahatanga, yo hambia Ali Mohamed Zozo. Nana mze wahangu Hamada Kele. Na Bashti mze Ali. Na Usomada Mahoma mze Shefu. Nana Ibrahima Mhudini fundi wangu. Na Hamada Mmadi wa Jitihadi, ikao tsena ene shemedji wangu ya tsena dahoni hunu. Bahi wandru wa kwezi, wonambilwa niwapvishile marahaba. Tsambilwa niwambie ukaya ye marahaba yahao ndo ukaya tsi ndo tsuka waribeiliya mwana mwema, sha waribeiliya mwana ikao ye dja mnazi. Hauka mnazi kona bolata. Bahi ye mwana woyi, ye dja mnazi wa mwakatsu, mwakatsu mwinyi. Hauka wo uzaya, wo ulaza emaza, oka una nyantsu yuwa umau. Omnazi unu, eka uzaya, djeli mkazi dja hamba, hamba ikaya, ngohi omnazi, ufanye mwenzi yaho udja bokoni, ngandzo udjuse matso angaliye ishudwa tsahe. Bahi, mze na pvanu we hadja, adjuse matso, hahundru mnazi unu, nguwona nazi za hafa, yapvo ngudjo kana mafura, kana ulala idzani. Nguwona nazi za iva, za upisha mhogo wa mada, wa mwana lwa nyumeni. Nguwona nazi za mahole, zahe mizi idjao. Nguwona zidjavu, za ukinaza, ye mdru mwendza nyora za sihazi ya utadjiyao. Ngiona mahoma ya unika mwade unono ya utsahao. Ngiona na nkoma za urendza masadaka ya wandzo undro hayini utsaho. Mana ngona mbepve zibubuhao. Yapvo ritazame ukaya Faridi yahimiliwa ni wabaye, na wadjomba, na mashemedji, na wanashe wahe. Ngariomba Mwenyezi Mungu tsena yahundre na wana hudahoni wake twamaya yahahe. Apvo nge kwezi, izo nambilwa nami, tsambilwa nipveshe marahaba. Nipveshe marahaba harumwa le daho la Domo la Ngwani no Ganze. Nipveshe marahaba le djengwa djitukufu ladja pvanu. Nipveshe marahaba hayina mdru ikao hadjushiya shuhuli yinu. Niombe Mwenyezi Mungu kabla baleze nitimizi ze habari zinu haraka, insha Allah. Riombe Mwenyezi Mungu, Mohamed Swali, wana wanu, Mohamed Swali, waishiliane, wahundre unono, wahundre wana, wahundre na mali za walela. Riombe Mwenyezi Mungu wakene sitara. Riombe Mwenyezi Mungu kamwapvendze, wandru wadja pvanu wontsi piya, wake pvanu, riwatrende dahoni ha haraka, insha Allah. Yapvo ikali wasuli yapvo. Ngamtsaho samaha. Nitsenge ho wakati niurengao. Ba zinu tsi ndziya nizidjuwao. Sha eka wazee wadja umandze, wahara hwenda, wamba utrendeza, kayiri wende, ba izo nde ze ndziya za mdru wahuwao. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bwa Midumu, kudjana zuki waho Elhadi. Soiban. Ibrahima Siliman. Ibrahima Siliman. صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Bravo. Bomu. Mze Saidali. Hamada Umuri. Hamada Umuri. Madimsi. Bismillah. Ali Muhammad. Haya. Ali, namdje wahe sachet. Ze sachet nazidje. Mtindje ba mtindje. Na Augustin. Monsieur le maire, tsoyi. Ai, mwanangu, akena baraka. Bismillah, bo. walo nzona, wanu rikao harumwa omdhwahirisho. Unu wakati ikao le tengwe ikao leleka pvanu, lendao na uredjea makazini, baanda ya omdhwahirisho wa kimila na ntsi, usauli na ufanyiwa emakati yanu. Wenge unu wakati ikao wahatimisha, wauka mwenshi ya discours ikao zitolwa, mwone ze bahasha zatolwa, nana wadjao mwenshi zindji ikao mziono pvanu harumwa omdhwahirisho. Unu udja ha hindri ni, udja ha hindru la ikao yafanyishiha le tasi la leo inu, baina ya Faridi Hassan Msafiri na Nailati Nadhamu Limasi, ikao waumbiziwa usiku wa leo inu. Wenge ze famiyi zo mbili, randzi wababa, nana wadjomba, na zitsona ndaho, nane mazimedji, wapara Wangazidja usiku wa leo inu, ha hudja wadhwahirishe edula inu, oli Wangazidja waenshi ya ukaya wana wanu waumbiziwa nao ngwao matso yahao, randzi usiku wa leo inu, hama ile ikao mzienshi. Wenge ngarimbushiriyaoni kheri, nyi wandru ikao ngamdungao, nani mdjoka uridunga ha usoni ho, hushinda mke pvwadja nanyi, ha udunga emahafali ikao yakahendelea emakati yanu. Na rizonesa ndo ukaya unu ndo mdhwahirisho wa Faridi Hassan Msafiri na Nailati Nadhamu Limasi, ikao endula inu ifanyishiha le tasi la leo inu harumwa omdji wa Ndembeni. Wenge ngarimbushiriyaoni nyontsi pia nyi wandru ikao mkao uridunga harumwa le tengwe ikao laka udjihundra pvanu, lahe Ngazidja ha ukaya wanu tsi wa Ndembeni bahi, Ngazidja ikao udjihundra pvanu harumwa endula ikao yafanyishiha le tasi la leo inu. Sha ima emakati yanu Ngazidja waka upara waonesiwa ukaya Faridi Hassan wa Msafiri, hasa nge dhwamana wa Nailati Nadhamu Limasi, randzi nda harumwa omdji wa Ndembeni le tasi la leo inu. Wenge Ngazidja ika wadjibu holiho inu mila, wapare emila na ntsi, wazee wahe mila na ntsi, ha hudja harumwa e hafla inu yaho usiku wa leo baada ya swalati djumwa.